benar nasib yang menimpa bocah bernama Muhammad Fahri Asidik. Anak berusia 11 tahun asal Bandung, Jawa Barat itu, di usianya yang belia, harus menerima kenyataan mengidap penyakit langka yang bernama osteogenesis. Penyakit itu tidak menyerangnya sejak lahir, namun terjadi ketika ia berusia 4 tahun. Tulang-tulang di tubuh Fahri menjadi sangat rapuh dan tidak mampu menahan beban tubuhnya. Yang lebih membuat miris lagi, jika terjadi benturan sedikit saja, tulang-tulang tersebut bisa bergeser atau bahkan patah. Gejala tersebut berawal ketika Fahri terjatuh dan mengalami patah kaki bagian kanan saat usianya 4 tahun. Sebagai seorang ibu, Sri Astati merasa sangat sedih dan terpukul atas penyakit langka yang diderita putranya itu. Menurut Sri, selama ini sudah ada 20 tulang yang patah pada tubuh Fahri. Dan setiap tulang-tulang itu patah, bunyinya selalu terdengar dan Fahri selalu mengerang kesakitan. Bahkan yang lebih mengerikan lagi, ketika putranya itu batuk, tulang dada dan tulang rusuk Fahri bisa patah begitu saja. Sungguh sangat memilukan. Dengan kondisi yang dialami Fahri, ia sudah menjalani beberapa kali pengobatan di rumah sakit dan ahli patah tulang. Namun kondisinya tidak juga membaik. Agar tidak lagi terjadi patah tulang, Sri berusaha menjaga agar anak kesayangannya itu tidak terbentur ataupun terkena guncangan yang berlebih. Ketika Fahri mengeluh atas rasa sakit yang diderita, ia kerap berkata pada sang ibu bahwa ia ingin mati saja daripada harus menanggung rasa sakit semacam itu. Tentu saja hal itu membuat Sri sangat sedih dan merana. Apalagi ia merasa tidak bisa berbuat banyak dan hanya bisa pasrah. Penghasilannya yang hanya mengandalkan berjualan tisu di tempat wisata tak akan cukup untuk memberikan perawatan yang memadai demi kesembuhan Fahri. Penyakit yang diderita Fahri mendapat perhatian dari kalangan selebriti, terutama para selebriti muda. Mereka pun ikut prihatin dan siap membantu terhadap apa yang menimpa anak berusia 11 tahun itu. Baru pertama kali sih dengernya, tapi sebenarnya kasihan banget seorang anak kecil yang umurnya tuh masih muda banget harus ngalamin sesuatu seberat itu. Dan kasihan juga ibunya yang harus selalu mikirin anaknya. Dan katanya anaknya itu nyembunyiin ya kalau batuk ya. Anak kecil aja nyembunyiin kalau batuk saking takut ibunya makin stres, kasihan banget sih. Gilu banget. Ngilu banget, orang tonjok-tonjokan aja aku ngilu. Apalagi tulang-tulang geser, sebenarnya ngilu banget. Kasian banget, semoga cepet sembuh ya. Fahri yang berumur 11 tahun, semoga kamu cepet sembuh ya. Yang penting kamu jangan patah semangat, harus terus berdoa. Insya Allah nanti bisa sembuh, amin. Gue sih pernah denger sih, gue juga pernah lihat kisahnya. Gue sih prihatin banget ya sama kejadiannya anak kecil itu. Apalagi yang gue dengar kan dia tuh karena dia setiap batuk itu tulangnya akan patah, dia tuh nggak mau batuk di depan orang tuanya kan. Itu sih ya miris banget sih kejadiannya sih, benar-benar dia tuh benar-benar apa ya, supaya anak kecil dia kuat banget dan dia nggak mau nunjukin rasa sakitnya itu karena akan menjadi impact yang nggak baik untuk orang tuanya kalau dia tahu kan orang tuanya kan. Jadi buat siapa namanya tadi? Fahri, hebat banget sih dia. Fahri semoga bisa dikasih apa ya, keajaiban, kesembuhan, atau mungkin bisa diangkat penyakitnya oleh Tuhan Yang Maha Esa, dan semoga kamu bisa menjalani hari-hari ini seperti orang-orang biasanya. Kita pasti akan doain Fahri. Harus kuat Fahri. Aku baru dengar tadi sedih banget karena kasihan banget gitu, tiap batuk dia ngerasa kayak tulangnya patah gitu ya. Dan aku juga dengar tadi kan setiap di depan ibunya dia nggak mau batuk gara-gara nggak pengen lihat ibunya sedih. Ya aku juga sedih sih liatnya, maksudnya penyakit kayak gitu kan jarang banget ya ada di dunia ini. Apalagi dia umurnya baru 11 tahun dan sedangkan dia di mana dia harus sekolah ini, dan sedangkan dia ngerasain penderitaan sakit gitu, kasihan banget. Semoga ya cepat diobati, semoga cepat sembuh. Kemarin aku pernah baca sekilas ya berita soal itu. Kalau menurut aku sih ini berita yang sangat langka. Baru pertama kali dengar ada penyakit seperti itu. Kalau aku pribadi sih aku merasa kasihan ya sama anak yang umurnya masih 11 tahun tapi ada penyakit kayak gitu. Tapi di lain sisi dia juga punya kasih sayang, bisa kasihan sama ibunya.
Dia tidak ingin ibunya sedih. Jadi menurut aku ini sedih banget sih. Bener. Jadi anak ini punya kekuatan sih kalau menurut aku. Karena kalau misalkan aku ngalamin juga aku nggak tahu bakalan bisa bertahan hidup sampai umur 11 tahun apa enggak gitu. Kalau aku sih mungkin udah putus asa. Untuk Fahri semoga diberi mukjizat. Semoga penyakit kamu bisa sembuh. Dan diberi kekuatan untuk menghadapi cobaan ini. Iya, aku udah dengar beritanya dan emang kasihan juga musibah yang dialami sama Fahri, apalagi usianya masih muda banget 11 tahun, tapi dia itu kuat banget orangnya. Apalagi kayak nggak mau ngelihat mungkin orang tuanya sedih dengan keadaan yang dia alamin. Tapi aku salut banget sih sama Fahri. Mungkin kalau aku sendiri yang ngalamin kejadian tersebut belum tentu bisa sekuat Fahri. Tapi semoga aja penyakitnya Fahri bisa diangkat sama Allah. Dan yang paling penting sih harus tetap usaha, ikhtiar, dan pokoknya nggak boleh putus asa. Karena aku yakin ini adalah ujian dari Allah. Dan semoga aja kedepannya bisa lebih baik lagi. Semoga aja kamu bisa sembuh dari penyakit kamu. Semoga aja bisa mengejar cita-cita kamu. Pokoknya jangan pernah menyerah. Semoga perhatian serta uluran tangan segera dapat menghampiri Fahri agar dirinya bisa mendapatkan perawatan yang layak serta bisa memiliki kesembuhan dan menjadi anak yang sehat untuk dapat tertawa layaknya anak-anak Indonesia lainnya. Harus kuat Fahri.